John. Brom! Puno mo buhay mo, boy. Tara pre, sabakan natin ito, Flory. Asan na yung Layla nila, boy? Di ko nakikita sa mapa, boy. Muntik na tayo dumugo, boy. Dito nga po, boy. Nagpakita nga po yung Layla nila po. Boy, nagbubonggo na nga po. Pati ito, pre. Babibigyan natin ito, pre. Dito, papatakbuhin, pre. Nice one. Wala sa... Kailangan natin. Belar. Bak. Masakit ba? Ito pa, oh. Pak! Bak. Pre. Last one na shot na to, pre. Mamamatay na yung ulti dito, pre. Last one, pre. Utik, pre, iba. Napakakulit ng Layla ka mo. Dito, Orcus, pre. Lala. Pre, bak, pre. 4, 5, 6, 7. Sige, pre. Kaya to, pre. Bigyan. Nice one, pre. O, pati ito, pre. Oh, patay. Sige, pre. Ubus yan, oh. Sige, ox lang yan. At least napatay, pre. Pre, tulungan nyo to. Kawawa naman, oh. Dito, sinasabayan 5. Box! Bang! Patay pa yung pre. Sinabayan, Pang! sayang. I better we can make it. I can make it. King. Nothing can stop my delivery. Pre, bubum-brum tayo gamit yung ulap. Brum. Enjoy the running rock at lightning speed. Pre, lalaki. Ano, pre? Nagpakita ka sa mapa, pre. I'm sorry. Kawawa naman yung pre. Ay, nag-inspire. Ang Iya. pwedeng, pre. That's the spirit. Tara, pre. Magkakaroon nata dito nagbakbakan sa XP-Link. Perfect weather to go for a drive. Tara, push dito, pre. Tara, pre. Kaya ito, pre. Maka-1 hit, pre. Kaya ito, pre. O, klati, pre, oh. Patay ito, pre. Alagagi. Walang bawas, boy. Kaso namatay. Akin. Tara, bulin natin to, boy. Hindi pwedeng mahala makataas ito, boy. Boy, takbo, boy. Boy, akin, boy. Nice one, boy. Buti na lang may flicker ako. Kasi nawalan ng mana. Wala akong pang second, boy. Takbo, boy. Takbo. Tara, pre. Doon tayo, pre, sa Alpha North. Wala naman to, pre. Hindi naman nabalik ang buhay. Ako na lang sasalo ng Tori, pre. Sige, pre. Huwag ka matatakot, pre. Pag ako kakampi mo, okay lang yan, practice. Pati natin yung core. Ah, puk! Tayo dalawa. Patay, baka tigok, pakak. Pre! Takbo, pre. Pag, muntik ka na to. Sige, taba namin. Kaya niya yan, pre. Masakit yan, eh. Pag nag-ulti yan, balik buhay yan. Push! Putik yung sakit ng ulti niya, pre. Lord. Isa pa, pre. Tara, pre. Lutoy, pre. Hindi mo mabuhay, pre. Am I still in the same? Isang kamasipan. Tara, pre, Lord, para mabilis ko takos. Dito, pre, may bibigyan tayo dito, pre. Oh! Galing ko talaga, pre. Oh, di ba, pre, may nabugo pa tayo. Oh, pre, protection. 1, 2, 3. Wala po dito siya, mama. Wala po. Pagkat. Wala po dito. Tulungan niyo po ako. Wala po. Asan? Saan pumunta? Mali sa birthday yan. Ha?